Ӧні висьталам, кыдзи республика пасйис Победа лун. Быд кар-сиктын юргисны война кадся сьыланкывъяс, а ветеранъяслӧн ӧшинь улын котыртісны дзонь-концертъяс. В нашем городе, в вашем дворе живёт ветеран Великой Отечественной войны, подаривший всем нам великую победу. И мы сегодня вас поздравляем с замечательным Днём Победы. Здоровья, веры, оптимизма, а мы дорожим вами. С праздником! Талун кызвын ветеранъяслы сьӧкыд нин волыны видзӧдны митинг-концертъяс. Та вӧсна артистъяс асьныс локтӧны на дорӧ. Дорожка фронтовая, не страшна нам бомбёжка любая, а помирать нам рановато, есть у нас ещё дома дела. Та дырйи ворсӧны концертъяс, а нӧшта вайӧны козинъяс. Разрешите вас поздравить с этим Днём Победы, великим праздником. Мы помним, мы вас любим, мы вами гордимся. Спасибо. А Воркутаса культура дворечын ворсіс дзонь оркестр. Петкӧдчӧмыс некодӧс эз коль веськодьӧн. Та дырйи медальясӧн пасйисны спецоперацияӧ пырӧдчысьясӧс, а пӧгибнитӧм боечьяслӧн рӧдвужлы сетісны Повтӧмлунысь орденъяс. А концерт помын муніс «Кувлытӧм полк». Айму вӧсна Ыджыд тышӧ пырӧдчысьяслӧн снимокъясӧн восьлалісны юнармеечьяс. Сэк кості Ярослав Шапошников чолӧмаліс ставнысӧ Победа лунӧн. Воркуталӧн мэр тшӧтш тышкасьӧ фронтын. Дорогие друзья, уважаемые воркутинцы, сегодня великий праздник, праздник победы нашего народа над немецко-фашистскими оккупантами, который наши деды и прадеды добыли для нас. С этим священным праздником я поздравляю всех вас. Я поздравляю всех, кто помнит своих предков, которые защищали нашу Родину. Я искренне поздравляю тех наших братьев, которые находятся сейчас с нами на Соледаре, на Бахмуте, на других участках фронта, на линии боевого соприкосновения. Все сегодня именно с правильным душевным трепетом воспринимают этот праздник, потому что здесь праздник этот более священный, и в этот период он более священный для всех.